światła gasną, uderza na miasto. Wybiera się do klubu, w którym zawsze jest ciasno. SBM Unite. A ja mówię raz, dwa, w górę ręce. Zróbcie tutaj hałasu więcej. Ja mówię raz, dwa, w górę ręce. Zróbcie hałasu więcej. Ja mówię raz, dwa, w górę ręce. Zróbcie tutaj hałasu więcej. Ja mówię raz, dwa, w górę ręce. SBM Dance Hall to nasza potęga. Ten sound budzi wyobraź jak legenda. Jedno jest pewne, dziś nikt nie wymęka. Widzę to po waszych podniesionych w górze rękach. Jest tak gorąco, światło blask w oczach się mieni. Ciężki pas powoduje trzęsienie ziemi. Każdy doceni klimat klubowej zieleni. Mam nadzieję, że to nigdy się nie zmieni. Ja mówię raz, dwa, w górę ręce. Zróbcie tutaj hałasu więcej. Ja mówię raz, dwa, w górę ręce. Ja mówię raz, dwa, w górę ręce. Zróbcie tutaj hałasu więcej. Ja mówię raz, dwa, w górę ręce. Zróbcie hałasu więcej. A ty hałasuj siostro, hałasuj bracie. Kto zobaczy waszą siłę, którą sobie macie tak. Miałeś rację, mało osób, ale tą dupkę to bym z chęcią. Zatrzę moc, mógłbym tak tańczyć nie całą noc. Uśmiechem stawiam kolejny krok. Dzięki temu znika wszystkich problemów wrog. Ja mówię raz, dwa, w górę ręce. Zróbcie tutaj hałasu więcej. Ja mówię raz, dwa, w górę ręce. Zróbcie hałasu więcej. Nie wkurzaj mnie, potrafisz tylko i wyłącznie gadać. Co ty pieprzysz? Chcesz się założyć? Spoko, jak jej nie przelecisz, stawiasz piwo. Haha, to już szykuj piwko. Wujek zaraz ci pokaże, jak to się robi. Tylko popatrz, ha. Jest moja. Siema mała, jestem Artur. Cześć, ja Julita jestem. Jesteś tak piękna, że muszę z tobą zatańczyć. Dzięki, czemu nie? Lala, seniorita. Aż tak na ciebie działam? Dawaj, dawaj, pokazuj swoją klatę. Skarbeńku, zaraz ci pokażę, na co mnie stać. Będziesz prosić o jeszcze. Tylko na to czekam, kochanie.
No kochana, co się nie odzywasz? Przeleciałaś go i siedzisz cicho? Nikogo nie przeleciałam. Chyba coś ci się pomyliło. A co ty masz mnie za głupią blondynkę? Widziałam, jak namiętnie łapał cię za dupsko. Musisz być taka dosłowna? Okej, było zajebiście. On jest taki romantyczny. A co najważniejsze, wie kiedy włączyć motorek w tyłko. Ach. Skończyłaś. Fajnie, ze wie kiedy włączyć, mam nadzieję, że za późno nie wyłączył. Dopiero byłaby tragedia, chła, chła. I ulitka w ciąży, haha. Tej, a co ty myślisz, że każdy seks to od razu ciąża? Haha, się grubo mylisz. Stary, mówię ci, mam ochotę na Heinekena. Nawet mnie nie gadaj, od miesiąca czekam na moje piwko. Jakie twoje piwo? Ale z ciebie łoś. Nie pamiętasz, że przegrałeś zakład. Przeleciałem ją przecież. Dobrze wiesz. Ej, ej. Stary, ja zapomniałem. Spoko, zróbmy sobie przerwę na bro. No stary, widzę, że się świetnie dogadujemy. Ha ha ha, stawiaj piwo. Stary, mówię ci, to był najlepszy raz w życiu. Świetna. No to się cieszę razem z tobą. Wiesz, tylko skoro było tak super, to mam nadzieję, że nie skończy się to baby jakimś. Tego tylko brakowało. Stary, spokojnie. Chyba jej nie zalałem. Haha. Poza tym spokojnie mówiła, że bierze pigułki, więc możemy wyluzować. A co ty głupi jesteś? Bab nie znasz. Może chciała cię usidlić i specjalnie tak ci powiedziała. Ale ty jesteś naiwniak, jakich mało. A ty myślisz, że od każdego seksu dzidziuś się rodzi? Tej, ktoś dzwoni i idę odebrać. Siema skarbie. Musimy się jak najszybciej spotkać, bo nie mogę już dłużej z tym czekać. To bardzo ważne. Dlatego musisz się stawić u mnie jak najszybciej. Wsiadaj w auto i przyjeżdżaj. O mamita. Niezła jesteś, zresztą ci to kiedyś mówiłem. Z pewnością chcesz to powtórzyć. Spokojnie, zaraz będę. Tylko muszę się wykąpać, bo rzeźbiłem się właśnie dla ciebie. Przygotuj coś ekstra, bo za chwilę tam będę. Daj proszę dotknąć cię na chwilę, na krótko tak, ten jeden. No siema, siema. Na co czekam, chodź te eł do mnie. Nie, posłuchaj, teraz nie czas na igraszki. To bardzo ważne. Posłuchaj mnie. Mała, take it easy. To może poczekać. Chodźmy. Rozumiesz, co mówię? To nie może czekać. No dobrze, ale obiecaj, że po wszystkim pójdziemy do sypialni. Nigdzie nie pójdziemy, nie w tym stanie. Posłuchaj, nie wiem jak to powiedzieć, jestem w ciąży? Wow, co? Jak to? Nie wkręcaj mnie, dobrze? Nie lubię tego. Nie wkręcam cię, skarbie. Serio będziesz tatusiem. Jak to? Mówiłaś, że oszukałaś mnie do cholery. Nie wrobisz mnie w to. To wszystko jest twoja wina, rozumiesz? Twoja wina.
Zaraz. Poczekaj. Bo teraz to ja nic z tego nie rozumiem. A co te eudorozumienia? Jestem jeszcze za młody na ojcostwo. Nadal nie rozumiem. Chyba nie chcesz powiedzieć, że mnie chcesz z tym wszystkim zostawić. No nie, możesz zawsze ciążę usunąć. Ja umywam ręce, wyjeżdżam z kraju. Lepiej mnie nie szukaj. Nara. Ale jak to? Poczekaj, posłuchaj. Ile wylanych łez, żeby powiedzieć, że to mi I wtedy zostaną.